मुंबई गोवा रेल्वे मार्गाचे इलेक्ट्रिफिकेशन फाटल्या महिन्यात पुराय झाला. मुंबई गोवा वंदे भारत सेमी हायस्पीड ट्रेनीची 16 मायासन ट्रायलूय सुरू झाल्या. मुंबईक कनेक्ट करपी 3 वंदे भारत ट्रेनी हे आधीच चलतात. गोवा रुटाची चौथी आसतली. आम्ही कोकण रेल्वेचो उपसरव्यवस्थापक बबन गाडगे कडेन उलयले. Prestigious Vande Bharat Express is likely to be started over Mumbai Madgaon sector, and for that purpose today Konkani Railway has taken a trial run of this Vande Bharat on Konkani Railway route. So today this Vande Bharat train left at 5:50 in the morning from CSMT and it reached Madgaon at around 12:50, so almost around 7 hours it covered entire. Of course, there were no passengers, no stoppages in between, maybe because of that. But it is one of the semi-high-speed train which India has had. It's built indigenously. Okay, so we are officially awaiting the communication. So let's see. वंदे भारत ही नव्या स्वरूपातली आधुनिक ट्रेन. सेमी हायस्पीड ट्रेन 180 किलोमीटर स्पीडीन धावता. ह्या रेल्वेत प्रवाशांक GPS आधारित माहिती, बायो व्हॅक्यूम टॉयलेट, ऑटोमॅटिक दारा, वायफाय अशो आधुनिक सुविधा असतात. सध्या वेगवेगळ्या राज्यांनी 14 रुटांचेर वंदे भारत ट्रेनी धावतात. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट.